on taskustes on mingi sodi. On sodi, jah? Trukk tuli lahti, läheb trukkimiseks. Läheb trukkimiseks, trukki järe. No nii, tere, ma olen Mikk. Ootan, ma peaks midagi ütlema ka. Ma pidin videot tegema. Videot tegema. Sa oled see kollase auto omanik? Jaa, tere, ma olen Mikk. Kuule jaa, see kollane on minu auto. Oota, aga mis värk selle kollasega, mis sellega juhtus siis? Katki läks, tegime sõõrikuid sügisel, suuri sõõrikuid, et saada rehvidest lahti. Mootor käis ilusti, ei olnud piirajat ega midagi, aga katki läks. Mõtlesime, et jäi võib-olla õli nälga või nagu siuke, et õli tõmbas karteri ühte serva ja kuidagi kadus ära. Ütleme, aftermath on selline, et väga vale ei olnudki see mõte. See tähendab, et õli oli natuke liiga vähe sees. Aga kus see õli siis kadus? Vaata, karter oli käinud vastu maad mõned korrad ja siis seal õlipunn vist oli lahti keeranud ennast, siukene igaldus. Nagu low-lifer. Nagu low-lifer life, jah. See on tegelikult väga pommikindel mootor, aga ainult seni kaua, kui õli sees on. Et kui õli ikkagi välja tuleb, siis tuleb välja, ta läheb katki. Et kuna mootor katki läks, siis tuli ta välja vahetada või remontida. Remont oleks lihtsalt läinud nii kalliks, et oli lihtsalt osta uus samasugune. Et nüüd on tal siis kolm uuset mootor vahel. Et no siis, kui mootorit juba lahkasime, et siis tuli meelde ka, jah, et kui ta suvehakul kokku sai, et siis õliandureid me ära nagu ei saanud ühendatud. Ega neid ei ole tegelikult vaja ka. Need on ainult siis vajalikud, kui õli ei ole. Ühesõnaga, nüüd on uus mootor vahel, aga uuel mootoril on sama mure. See tähendab, et õliandurit ikkagi ei ole küljes. Ja häda on selles, et üks uus seti õliandurit oleks vaja, nagu õli tasemeandurit. Ja seda... Poest ei saa või? Ei, seda saab poest küll, aga see maksab sama palju kui auto. Lihtsam on tulla ülemistele. Mine linna peale vaatama, Ollika juures võib-olla näed mõnda Lexust või värki. Absoluutselt, lähme linna peale vaatama, äkki leiame üks uus seti õliandurit. Kuule vaata, seal on üks LS, see on täpselt see, mida meil vaja. Lähme vaatame. Seal on nagu terve hunnik, nagu üks on Lexus, Toyota. Mis see on? Ka Toyota. See on Hilux. Hilux. Tšeki seda küll. Ongi õige. See on ju täpselt õige. Sellel on üks uus mootor, see on LS400. Kuule, uks on miskipärast kinni. Kapoti ja mordid vähemalt on korralik, ei ole nagu pemna. Täpselt õige asi siin. Kohe ei pidandki väga kaugele minema ja kohe leidsime siin ühe siukse JDM surnuaia ja LS400 nagu niuhti. Täpselt üks uus mootor. Peaks olema kõik andurid ja asjad veel küljes, nii et vaatame. Võib juhtuda muidugi, et peale seda, kui me selle anduri ära võtame, ei taha enam väga hästi käima minna. Et praegu ma arvan, see auto on veel sõidukorras, aga jah, kui me anduri ära võtame, et siis ta võib-olla enam ei ole. Aga meil on tähtsam projekt käsil, et las see jääb siia. Ainult ratipesa on. Aga muus osas on jumal timm. Kuule, tšeki, kus siin on potentsiaali. Veits pimpimist ja siis on 500 heppa ja 500 000 kilomeetrit. Seda kõik eeldusel, et õli välja ei jookse. Siin on väike probleem. See on vist mingi esimeste aastate oma pre-facelift siin. See pole see VVT, siin ei ole seda anduritki, mida meil vaja on. Õlitasem andurit pole. Aga kuule, siin on katid all. Siis on mingi 1000 eurot, lihtsalt vedeleb maas. No siit seda andurit ei saanud, et ma lähen ostan selle andurina. No nii, lõpuks hakkab kevad juba välja tulema ja tuligi auto garaažist välja, et nüüd on siis siin see uus 2 Honda mootoriga mootor vahel.
et kuna on tegemist Jaapani autoga, siis sellel aastal oli mõttes seda veidi pimpida, aga endal on mõtted juba natuke otsas, seetõttu otsustasime pöörduda spetsialistide poolde otse Jaapanist. Et mis arvad, kas peaks panema sellele turbo või mitte?我原本想说我要跟几个女生喝咖啡，结果跟这些人我不知道跑来这里干嘛，荒郊野外的，然后说要试车，但是我对车一窍不通，根本不知道干嘛呢。Aga spoilade mõttes, et kas peaks panema Kouki spoilad või nagu Zenki? 但我不知道为什么他一直不跟我讲英文，一直用爱沙尼亚语跟我讲，但是我还是不懂他在讲什么啊，奇怪了。No, mulle tundub, et ta soovitab panna turbo ikkagi selle autole. Millal sa arvad, 2 oli? Aga kas 1 turbo või 2 turbot? 等一下呢，也许有车子过来的时候，我看到这车上的驾驶是美女的话，我一定跟她挥手，跟她打招呼。我觉得这样好像会是一个比较好的一个下午时候，而不是跟这群臭男人在那边看着车，然后看着一个晒太阳。Okei. No spetsialist ühesõnaga on rääkinud, On rääkinud, nii et... kõike paremat teile ka.